Good morning, viewers. Pura dunia ke connect kuri kena rakha laga International Internet Day to aji 29th October din manai ase. Human history laga inventions majote sobse relevant to internet ase koi kena mane, jun pra pura dunia ke connect kuri kena rakhi ase. To internet to ki ase koile, internet to ekta vast network ase, jun pra pura dunia te thaka computers khan ke connect kure. Dunia te manu khan dur dur jaga pra internet connection laga istemal kuri kena ekjun ekjun ke information share kuri kena communicate kuribole paribo. Internet to puila United States pra 1970s te emerge hoise, hoile bi 1990s pra hi manu khan pra bishi wala istemal kura shuru hoise. 2020 tak te to approximately 4.5 billion manu khan nahoile bi half of the world's population khan to internet te access thakibole estimate kuri kena thakishe. Aji laga dunia te smart technology aro Internet of Things khan karne internet laga istemal to bhari kena jaise. Internet pra human communication via social media, electronic mail, chat rooms, news groups, audio aro video transmission khan support kure aro manu khan alag alag jaga pra mili kena kam kuribole allow kure. To internet connect to kinanga shuru hoise koile to first internet connection to October 29th, 1969 te thakishe. Itu samai internet to Advanced Research Projects Agency Network, ARPANET laga naam pra jani thakishe. Itu laga event commemorate kuri kena October 29th, 2005 te pehla International Internet Day celebrate kurishe aro itu laga din pra hodai aji laga din to International Internet Day mani kena ahi ase. Commercial internet services aro applications khan bhari ja karan internet laga rapid commercialization te bishi madad dishe. Itu phenomenon laga sabse khas factor to 1980s te personal computer aro workstation laga introduction thakishe. Itu hi nahoi kena personal computers te link kuribo nimite internet aro alag local area networks laga emergence pra bishi dangor hissa luishe. 1988 te Corporation for National Research Initiatives pra commercial email service to internet te link kuribole laga experiment to approval paishe. Itu application to commercial provider logote link kura laga pehla internet connection thakishe. Itu approval pra alag email providers access ke bhi allow kuribole shuru hoishe aro internet pra traffic te tai laga first explosion shuru kurishe. 1990s tak te to pura dunia te 10,000 nishina internet service providers thakishe. 21st century te web 2.0 laga internet laga emergence pra pura dunia te badlav anishe. Web 2.0 pra social networking, users khan pra generate kura content aro cloud computing opor dhyan de. Aji laga zamana te social media services, tate Facebook, Twitter aro Instagram khan to sabse popular internet sites khan ase. Itu hi nahoi kena mobile phones te web access kuribole shuru hua pichete aro smartphones khan introduce kura karne 2005 te pura dunia te internet users khan to one sixth of the world population pra 2020 te more than half population te explode hoishe. Internet to ekjun ekjun logote connect kura laga ekta important tool hikla nohoi kena hodai laga jivan te bi internet to bishi khas hoishe. Manu khan sob pra internet to search information, education, news, social networking, entertainment, online shopping aro digital transactions khan nimite istemal kure. Internet pra sob laga jivan te bishi dangor impact kuri kena ase aro itu karan internet laga khas invention to yad kuri kena Internet Day to manai. International Internet Day to conferences, online celebrations aro alag alag events khan organize kuri kena manai. Itu ekla nohoi kena manu khan pra internet laga history awareness khan phelai kena internet usage aro history opor workshops, events khan organize kuri aro internet opor komti knowledge thaka khan ke educate kuri kena Internet Day to manai. Sob manu laga jivan te internet to bishi khas hoishe aro internet nathaki kena jivan to bhabna kuribo napara hoishe. Internet laga scope aro essence to iman dangor ase ki kun pra bi internet to avoid kuribole napare. Ajikali laga dunia te internet pra manu khan laga jivan to asan, fast aro simple kuri dishe.